Ako lang yung legend guys. So, tingnan nyo. Ako bubuhat dito. Legend lang bubuhat dito. May statue ba yan, Tatalbog na pala agad, Dati, unlock ko pa yung talbog eh. Bago kay Bill. Okay. Tatalbog, galing. Yun, balik tayo. Di ba pala tapos doon? Talbog, Gag. Tapag to parang pak. Salamat ka Zagir yung ay buta layo kuha pa isa gago. Ayan, is ito guys. Ano ba is dito? Pero iba na din is dito no. Agaw lang is puk. Ganun pala punta tayo ng starter. Talbogin natin. Di pa nakuha yung turtle. Lala. May lobo dito. Pak. Ganda ng mga tirada nyo, Marksman namin. Pak. Hoy. Pak. Retreat lang tayo guys. Talbogin natin yan yan kapatay ako doon. Di ko galaya. Buta galing. Saya pala ito mag-bail guys. Isiki lagi. Tap. Yun Tara. Palabasin niyo muna. Pak! Sisi. Tapos natin to guys. Let's go guys. Go na. Isa pa. Yan, tali. Akin. Pak! Dog like na guys. Tingnan lakas wala nito Pak! Gago pinatulan nila. Ano mo napatulan? Lala, mamatay tayo. Gago. Talagi nagpakinabang kay tulang kilid. Laki nagpakinabang niya Ganon lang Bill gaming na. Kilatin yan. Yay, di pa namatay. Tiis na din. Puk! Pak! Lala, nag-transform. Tara, let's go guys. Go na. May bantay mo lang gago. Galing marksman Ganado. Let's go guys. Go na. Napaka lagi. Patayan. Pak! Dinira ko sa likod gago. Nabitawan ko yung flicker gago. Pak! Laki na pagkinabang kasi na-stun yung kalaban Puwing! Puta Bill gaming na yung ganun Puwing! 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 Puta ganun lang guys, Bill gaming na. Whoop! Puwing! Ay shit! Wala tigil sa talbog yung kalaban guys Para nagkaapak na gano'n spring paano sila laban nun? Talbog sila ng talbog. Hindi pa. Panalo na. Ubos na sila. Ay, ba't ako napunta dito? Wala na, tapos na. Ganun na wala yung bill Dali na pala.